Om Jnanatimirandasya Jananjana Savakaya Chakshurunmilitam Tasmai Shri Gurave Mukam Karoti Vachalam Bhangam Bhagayate Ganeesha Kripatamaham Vande Shri Gurave Nama Om Vishnu Hridaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Nityananda Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavari Vastachare Satarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sri Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama. I'm going to speak a little bit first before we start chanting. チャンティングをする前に少しお話をします。 Actually, maybe we should have a short kirtan. 短いキルタンが始めましょう。
Namaste, Saraswati, Devi Gauravani, Pratani, Shasham, Stichani, Sita. So, unexpectedly, I'm here in Tokyo. I have to be honest. I came to Tokyo not to give class this evening. I didn't come to Tokyo to give class this evening. で今日はねクラスをするつもりであったんではなかったんですけれども。I didn't even know this temple was here. でこのお寺がここにあることも I knew 知 there ら was な a かった。 temple. I knew there was a temple, but I didn't know this temple was here. I didn't know how to go anyway. でお寺があるということは知ってましたけれども、ここにこうやってお寺があったらごみんながこのようにいらっしゃるということもよく知らなかった。And unexpectedly, usually I fly from Taiwan to the United States. で普通はね、その台湾からアメリカに直接に帰るんですけれども。And just so happens my schedule is a little bit different this year. で今年は私のスケジュールがちょっと変わりまして。And I contacted Radhika Raman, who ironically is not even here. ラディカラマンさんのコンタクトを取ったんですけれども、彼はここにいませんでした。ないですよね。Yeah, he's not here. Huh? He's not here. He's not here right now. He's, I don't know where. He had to take care of something because he's leaving tomorrow. Yeah. 彼も明日ね、帰りますので。And I have this, that's just the way I am. I don't like to go to new places.
私はね、あんまり新しいところに行くのは本当は好きじゃないんです。I have enough on my plate. で、自分のやることがもうすでにたくさんあるから。I'm responsible for at least 20 temples in Ukraine, 15,000 devotees there. で、ウクライナではね、もう5万人がいて、たくさんのお寺のね、やっぱり管理をしなきゃいけないんですから。And I spent time in Ukraine, I spent time in Western Russia, Belarus, Lithuania, Moldova, and the United States. で、ウクライナとか、モルドバとか、西のロシアの方とか、そっちの方、それからアメリカと、そういうところを全部説教して回ってますので、And I'm not looking for new places to travel to. だから新しいところにあんまりその旅をするつもりはなかったんですね。But one thing that I do quite often でも一つ、やることは、よくやることは、is that I'm willing to go out of my way to see old devotees. その前からのね、古いディボーティーに会いに行くということです。And I do that a lot. で、それは何回もやりますね。In fact, even when I'm in America, I don't travel to temples most oftentimes. で、アメリカにいるときもあまりそのお寺を巡って歩くということはしません。I travel to visit old God brothers and friends. で、古い友達とか、そのゴッドブラザーたちに会いには行きます。And in fact, many of my God brothers who previously had disassociated as a result of visiting them, they've come back and become active again. そして、この運動から離れていった人たちも、私がそうやって訪ねていくことによって、また帰ってきた人たちもいます。I have a particular conviction that I don't consider Krishna consciousness successful based on the number of new devotees that come. で、そのクリシュナ意識というものは、このどんなにたくさんの敬愛者がここに来るかということでね、その人のそのクリシュナ意識の成功が決まるということではないということを確信しております。I consider a major criteria to be the number of old devotees who stay. で、一番大切なのは、その古いね、ディボーティーたちがそこにどのくらいとどまっているかということだと思います。And it's a particular conviction of mine that's evolved over the last couple of decades. で、それはここ20年間ぐらいの間に私がこの育んできた、その私特有の、確信ですけれども。So I oftentimes am willing to go out of my way to visit somebody I've known for many years. だからね、その何年間もの間知ってるそのディボーティーっていうのをね、そういう人たちに会いに、もうわざわざそういうところに行きます。I don't want to list all the different devotees that I visited. でもちろん自分が訪ねていったディボーティーを一人一人名前を挙げるつもりはありませんけれども。One of them was a god brother of mine named Tridas in Italy. で、イタリアのトリダスっていう人のところに行ったことがあります。Who was the temple president when I joined in the early 70s. で、私が1970年代の初めにこのクリシュナ運動に入った時のお寺の院長さんでした。And Srila Prabhupada wrote a letter to him and told him to take good care of me. そしてプラブパードは彼に手紙を書いて、マハラジの世話をするようにと言ったんですね。And I always attribute the fact that I'm still here because Sri Prabhu took good care of me. そして私が今ここにいるのは、彼が私の面倒をよく見てくれたからだと思っています。So I have a debt to him, so I visit him every year. だから彼にね、そういうふうに恩がありますので、毎年彼のところに伺います。To thank him for taking good care of me. そうやって私の面倒をよく見てくださったということを感謝するために。It just so happens that one of the things he asks me to do to thank him is to preach to the local devotees. その彼がその感謝の気持ちを表すためにできることはね、自分のそのローカルのディボーティーたちにプリッチングをしてくださいとそういうふうに言いました。So no, I go to Bologna every year for the last 15 years. And Bologna, Italy. だからイタリアでね、行ってそこでやっぱりプリッチングをすることになりました。And many places have kind of evolved to that as a result of visiting old friends. そういうふうにその古い友達に会いに行ったために、さまざまな場所でそういうふうにいろんなものが発展していきました。So I came here to see Radhika Raman. I have to be honest.
正直に言ったそうなんです。そういう理由で来たんですけ And ど I も。 even said to Radhika, I'm coming, I'm going to stay there for one night, and the following day I have to go. I was going to go to Moscow, but I decided to stop in Vladivostok and break my journey, and then from there go to Moscow. で、私はそのラディカさんに言ったんですね。いや、私はもう日本にもう一泊しかできないと。で、それからモスクワに行く予定だったんだけれども、また別のウラジオストックに行って、それからモスクワに行って、それから帰ると、そういう計画にしたというふうに言ったんですね。And I thought we were going to spend the night together. 一緒にね、夜を過ごし方に行くつもりだったんですけれども。 Trick me. I didn't know such David was here. I just thought it was going to be. In fact, he even told me when I contacted Maharaj, nobody will know you're here. And I thanked him profusely. Anyways, I'm not disappointed. But I felt I had to be honest and say that's why I'm here. And anyways, I'm just here tonight and leaving tomorrow morning. で、もう今晩しかいないで、明日はもう朝ね、立ちますので。But in fact, Radhika even said, why did I speak about devotee care? で、ラディカさんがね、じゃあそのディボーティーの世話をするということについてお話ししていただけませんかと言いましたけれども。But I just did. で今ね、私はそういうことをお話ししましたよね。Oftentimes devotees ask me the question, Maharaj, how do you deal with or make a devotee care program? で、そのディボーティーの面倒を見るプログラムをどういうふうに作ったらいいんですかってよくディボーティーに聞かれますけれども。All the time we get that question. いつでもそういうことを聞かれます。And I said, well, the first thing is you have to care for devotees. Don't care for devotees. People like make a biggest devotee care program. But what good is it? そんな大きなディボーティーを面倒見るプログラムを作ったってね、その本当にディボーティーのことを気にかけることをしてなければ、一体何の意味があるんだと。Sometimes people think, devotee care means it's a system. で、ある時その人々の中ではね、そのディボーティーの面倒を見るということは大きなその制度を作らなきゃいけないと、ね、思うかもしれない。They start thinking how to build the system. で、どうやってその制度を作り上げていくかということを考えますけれども。It's the value of the system if you don't care for devotees. そういう制度を作ってもディボーティーがそこにいなければね、やらないですよね。It's definitely something that's. I find it's very relevant, and devotees are very eager to hear about it. で、ディボーティーたちはそういうことを非常に聞きたがっていることだと。And of course, I had written a book. I don't know, I can't remember when I wrote it. で、私は本を書きました。20 years ago? 20年ぐらい前に。Called Taking Care of Krishna's Devotees. クリシュナのディボーティーをどういうふうに面倒見るかということについて。And I simply put it together for the leaders in Ukraine. で、それはウクライナの、ね、リーダーたちのために書いたんですけれども。It's just I thought it was just a little pamphlet, a little book to help inspire the leaders in Ukraine to become more active in devotee care. そしてそのウクライナのディボーティーたちがディボーティーの面倒を見るためにね、どんどんやっていくように作った小冊子だったんですね。So it was only printed in Russian. だからロシア語でしか出版されてませんでした。And then some godbrothers started to get on my case. でもゴッドブラザーにちょっと怒られて。Saying, why didn't you translate it into English? なんで英語でね、出してくれないんですか。So I did. 英語で出版したんですね。Published in English, and then all of a sudden I discovered it was published in about 8 different languages. そしたらそれがその8カ国語ぐらいの言葉でやっぱり訳されてくるようになった。And the book was not even published it wasn't for sale, I was giving them out. で、その本はね、売るために作った本ではなくて、
みんなにこうあげてたんですね、無料で。So it's not like there were any royalty issues that devotees were translating them into different languages. で、そこのいろんな言葉に訳したやつはディボティがね、そこからお金をもらってるわけでもなんでもなかった。But my impression is the book became popular because of the title. で、私の印象としたら、その本がそんなにポピュラーになったのは多分そのタイトルのせいだと思います。I'm not sure it became popular because of the content. 中身のためにポピュラーになったのではないのかもしれないと思う。But I think it became popular, at least my impression is because of the title. でも私の印象では、クリシナのディボーティーの面倒を見て、そのタイトルがあったからこそね、みんながその方に興味を持つようになったのなんじゃないかなというふうに思っています。Of course, some people have written to me thanking me for the book. でもちろんその本に対して感謝の気持ちを表して手紙をくれた人たちもいます。And as a result, oftentimes when I go places, devotees will ask me, "Can you speak about devotee?" だからその結果としてね、いろんな場所に行くときにディボーティーたちは、そういうディボーティーの面倒を見るということについて話していただけませんかというね、そのことをよく頼まれるんですね。But I tell them that it's really what it comes down to is you have to care for devotees. Now, of course, care for devotees is a very broad topic. で、それはやっぱり一番大切なのはそのディボティのことを気にかけなきゃいけないと。で、まだ気にかけるということは非常に大きな意味がありますけれども。What does it mean to care for devotees? で、ディボティのことをその面倒を見るということは一体どういうことなんでしょうか。And oftentimes it can be misunderstood. で、誤ってその考えられていることもたくさんあります。So oftentimes people will think, yeah, did you ever read Niranjan Swami's book? Why don't you take care of me? You're supposed to take care of this and that and this, so many things. Take care of my body. But most important, where it has to start is caring for devotees' faith. でも一番大切なこと、一番そのディボティの面倒を見る上で大切なことは、その相手の信念というものをね、やっぱりその面倒を見てあげなきゃいけない。Because the whole process of Krishna consciousness is the evolution of faith. クリシュナ意識の過程というのは、その信念の発達、それが積み重なってなるものだから。Shraddha to Prema, it's an evolution of faith. で、シュラダとプレマまでのその過程というのは、その信念の過程でもある。And our acharyas give so much shastric evidence about the different levels of faith. で、私たちのアチャーリアもその様々な信念のその段階について様々な文献の各書を表しています。And when we invest in helping others in their faith in Krishna consciousness, that's really the best way to demonstrate. で、他の人のそのクリシュナ意識に対するその信念のこと、それのね、面倒を見てあげるということが、本当にその相手の人のことを考えるということになります。And to be effective in helping others in their faith, 信念において、その相手の面倒を見ることで、その効果的な方法というのは、one of the most important ingredients required is to be a good example. 一番大切な要素を例えば、その自分の手本を見せるということ。There's a verse in the 5th canto of the Srimad Bhagavatam. バガバタムの5巻のところにこう書かれています。Prayer of Prahlad Maharaj. プララドマハラージの祈りですね。Svastyastu. Is it? I forget the Sanskrit. You know that verse? Svastyastu. Yeah. He talks about all envious persons become pacified. で、そのすべての妬ましい心を持つ I'll 人 find が it a second. その心に静まると。I'm going only on a few hours sleep. I'm actually pretty tired. That was もう another ね、 thing I thought ほん I の was 少 going し to しかまだ get 寝てないので、非常に疲れてますから、ひどなこと思いますね。Svasti. Yes, I found it. I have it here. Svastyastu Vishvasya Kala Prasidatam Jayantu Bhutani Shivam Mitodiya Manascha Badram Bhajatal Hoksajay Aveshitam No Matir Apyahaituki.
May there be good fortune throughout the universe. 世界中にすべての幸運が表されますように。May all envious persons become pacified. そしてすべての妬ましい心の持ち主が慰められますように。May all living entities become calm by practicing bhakti yoga. すべての生命体がバクティヨガを修練することによって落ち着くことができますように。For by accepting devotional service, they will think of each other's welfare. 敬愛奉仕を受け入れることによってお互いのことを思いやることができますように。Therefore, let us all engage in the service of the supreme transcendence. だからこそ、すべての人々が超越性、最高の超越的なものに従事できるようになりますように。Lord Shri Krishna, シリクリシュナ。 and always remain absorbed in thought of Him. そしていつもあなたのことを思い出していることができますように。Prabhupada makes some very interesting points in connection to this verse. でこの説に関してプラバパダはとても面白いことをおっしゃっています。 First interesting point he makes is in the word-for-word translation. 最初のその興味深いことはその言葉の訳ですね。In the word-for-word translation, he translates the word kala, カラという言葉があります。それの訳ですけれども、 the envious. カラというのはその妬ましい心、 And in 妬まし parentheses, さ。 he puts almost everyone. その括弧の中でね、括弧をつけてプラバパダはそれはほとんどの人に当てはまるというようなことを言ってるんですね。Interesting point. とても興味深い点で Puts す。 it in the word-for-word for almost everyone. でその妬み心っていうのが、まあ、全ての人が持っているものだ。Because the verse Prahlad Maharaj is praying, may all envious persons become pacified. で、そのプラダマハラジは、全てのそういう妬み心を持っている人の心が、こう慰められますようにというふうにプラダマハラジは言っています。Because when they become pacified by practicing bhakti yoga, バクティヨガを修練して、そういう心がこう静まってくると、then they will be able to think about his welfare. そして初めて相手のことを考えることができるわけですね。It's not an easy thing to think of others' welfare. 他の人のことがを考えるというのはそんなに簡単ではない。Especially if you're envious. 特に相手の人を妬ましく思っていたらね。 It probably makes it clear, almost everyone. で、プラバはそこでほとんどの人がそういう状態だとおっしゃってるんです He ね。 makes another interesting point in the commentary. で、もう一つその解説の中に面白いところがあります。 He says that symptom of a non-envious person その妬み心のない人の特徴というのは、 is that he is liberal in his social dealings with others. 彼は他の人とのその付き合いの中で非常にリベラルだと。 And although he doesn't say it, implicit what it means. そして自分が言ってることをそれを本当にその自分の言ってることを意味してることを言ってる。 He can be liberal with others because he's strict with himself. でそれは自分に厳格であるために他の人にはこう優しく対処することができる。 Because Prabhupada says precept example is even more important than precept. Example is more important than precept. その手本というのはね、その教えそのものよりももっと大切なものだ。 Because if we're still envious, we have a tendency to think でもし私たちがその妬ましい心を持っていたとしたら、こういうふうに考えちゃうんですね。is that preaching means telling others what they do wrong. で、プリーチングというのは、その相手が一体どんなことをやってはいけないことをやってるかっていうことを言うことだっていうふうに思ってしまうかもしれない。It's a symptom of an envious person. それが妬ましい心を持っている人の特徴なんですね。 One of the symptoms is kutinati, which is fault finding. そうやって人の欠点を荒探しをする。 Different than that, there's jiva hingsa, means have envy of other living entities. Kutinati means finding faults in others. そしてその生命体の荒探しをする他の人の悪口を言う、そういうことです。And because we have a good eye for seeing the faults in others, で、その人の欠点っていうのはね、すごく見つけやすい。 it's very convenient to point out the faults in others and to call it preaching. そして他の人の欠点を見つけ出して、
それをプリーチングということは非常に簡単にできますね。And when in actuality, what we're doing is by finding faults in others, it helps us escape from looking for the same faults that exist in ourselves. で、その他の人の欠点を見つけるというのは、本当は自分の中にもそういう欠点があるということが分かることになるんですね。And sometimes we even start wondering, why do I always think of others' faults? で、なんで自分はそうやって人の、欠点ばっかり見えるんだろうと思うかもしれない。Because sometimes in our social dealings, で、その社会の上で人との付き合いの中で、association doesn't mean just social dealings. で、その交際というのはね、ただただ普通に社会的に付き合うということではないんです。There's a lot more to association than just social dealings. で、交際というのはそういうただの付き合い以上なもっと深いものがある。In the course of our social dealings, we begin to see shortcomings in others. そしてそうやって普通の付き合いの中で、その相手に足りないところっていうのがちょっと目についちゃうわけですね。And if we're not careful within our minds, we'll start labeling people according to their shortcomings. そして本当に自分が気をつけてなければ、その相手の足りないところを見て、あの人はああいう人だ、この人はこういう人だっていうね、レベルをつけて貼ってしまう。And then we create a predisposition towards everyone according to their shortcomings. そうすると、その相手の欠点に応じて、自分がどういうふうにその人にね、対処していくかという、自分の態度まで決まってきてしまう。And therefore, association doesn't mean social interaction. だから交際というのはただ普通の付き合いをするだけではないんですね。In fact, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur makes this point very clear in Amrita Vani. で、バクティシダンタ・サラスワティ・タクルはアムリタ・バニという中でこのことを明確にお話ししています。He says association doesn't mean to be in the physical proximity of others, of other devotees. 交際というのは他の相手の人とその近しい距離を持って付き合うということではない。And then he goes on to give some criteria for association. で、その中でじゃあ本当の付き合いというのはどういうものかということを説明します。Prabhupada also even says that sometimes in the course of social interaction, で、プラバパドもその普通の付き合いの中で、it compares it to be like the rubbing of bamboo in the forest. 森の中でね、竹の中でその竹が一緒に擦れる、そのことと比較しています。When there's the rubbing of the bamboo of the forest, creates friction, and then it can create fire. で、そうやって竹が擦れると火が起こるかもしれない。And he uses that example also about social interaction. で、それと同じようにね、その普通の付き合いの中でもいろんな擦り具合によってね、そこに火が起きる場合もある。So Prabhupada says that the symptom of a non-envious person is that he's liberal in his social dealings with others. だからこそプラバパドは普通妬み心のない人っていうのは、そういう普通の付き合いの中でも相手のことを許せるような状態を持って付き合うことができる。And because he's strict with himself, というのは自分に対してはすごく厳格だし、then gradually other people will come to understand the higher standard by association. だからこそその人と付き合うことによって周りの人たちもその本当のスタンダードというものはどういうものかなということがね、分かるようになります。It's a much more effective way to care for devotees. その方がディボーティーの面倒を見るということにおいて最も効果的な方法です。Because it increases faith. というのはその信念というものをより高いものにする。Because without increasing faith, it's very hard to advance. で、信念を高めなければやっぱり発展していくのはとても難しいことです。And faith comes by associating with devotees who are more advanced. で、信念を高めるにはより高まったディボーティーとの交際を持つことが大切なんですね。So of course, it's not that we can pretend to be more advanced. もちろん私たちがね、自分が高まったディボーティーだというふりをするわけではない。But if we try to become better sadhakas ourselves, でも自分自身がより良い定かになろうという努力をしたならば、in fact, there's an interesting point Srila Bhaktivinoda Thakur makes on this point in Sri Bhakti Loka. で、バクティブのタクーラはこのことについて非常に面白い点を指摘しています。And I'll try to find it
quickly, Sri Bhakti Loka. 早く見つけますね。You have it. Search. There it is, Bhakti Loka. He says, He says, for the practitioner of devotional service, 敬愛奉仕を修練している人にとって、dire patience is extremely necessary. ダイヤ、その忍耐強さというのは非常に大切なものである。Those who possess the quality of dire are called dira. ダイヤの質を持っている人、忍耐強いという質を持っている人、こう、Dira, ディラと呼ばれる sober. というのはそのそう。Due to lack of this quality, men become restless. Due to lack of this quality, この質がないと、 men become その restless. 人はその落ち着いていろんなことができなくなる。 Those who are impatient cannot do any work. で、忍耐強さがない人は仕事をちゃんと終えることはできない。I should just elaborate a little bit on that statement because it may be misunderstood. で、このことはちょっと間違いやすいので、もう少し詳しくお話ししますね。 Somebody may think that impatient people can't go to work. でその忍耐強くない人はね、仕事をすることもできないと思う人もいるかもしれませんけれども。 In Boston, for instance, I see a lot of impatient people driving to work. 私はボストンでもね、そういうあまり我慢強くない人が一生懸命その仕事に行くのを見たことがあります。 When he's speaking about work, the whole book is addressed to sadhakas. で、この説でその work と仕事という言葉が使われていますけれども、それはサダカということを意味しています。 And in many places throughout the book, he says, "Oh sadhakas, oh sadhakas." で、その本の中ではそのサダカよ、サダカよという言葉がたくさん使われているんですね。 What is a で、 sadhaka? サダカってどういうことでしょう？ Sadhaka is somebody who works on himself. サダカというのはその自分で働く人。 Therefore, he's saying impatient people can't do any work. 自分自身のために働く人ね。They can't. だからそういう人たちはその我慢強くない人は自分の内面を見ることができないということなんですね。 Which means they can't work on themselves. 自分自身を改善し向上させていくことができない人。 And then he says, by the quality of dharya, で、ダイヤの質を持っていると、 a practitioner controls first himself, で、そういう人っていうのはまず自分自身をコントロールすることができる。 and then the whole world. そうすると世界中もやっぱりコントロールすることができるようになるわけ He です says ね。 in the first verse of Upadeshamrita, the symptoms of dharya are explained. で、ウパデシャムリタの最初の説で、このダイヤの、意味が説明されています。 In quotes Vacho Vegam, Manasakota Vegam, Jiva Vegam, Pasta Vegam. That a sober person who can control the urge to speak, で、話をする、衝動をコントロールする人、 the mind's demands, マインドの要求をコントロールする人、 the actions of anger, 怒りの行動を止められる人、 and the urges of the tongue, 舌の衝動を止められる人、 belly and genitals, お腹と性器の衝動を止められる人、 is qualified to make disciples on そういう the 人は world. 世界中に弟子を持つ資格があります。 So, Srila Bhaktivinoda Thakur is saying that he first controls himself and then he controls others. だからバクティバのタクロはね、まず最初に自分をコントロールしなきゃいけないと。そして初めて相手のことを考えることができる。 Why does he have to control himself first? じゃあなぜ自分を最初にコントロールしなきゃいけないんでしょうか。 It's a nice story I like to tell in this connection. で、これに関してね、ちょっといいお話があるので、皆さんにお話しします。 It's about Raghunath Das Goswami ラガナタダスコスワミのお話です。 and Haridas Thakur. それとハリダスタクーラの話。 I'll make it short. We want to check budgets. バジはもう少しやってるので、ちょっと短くしますね。 But it was said that, as we know, Raghunath Das was the son of a wealthy landholder. でラガナスタスはその非常に、お金持ちのね、その土地をたくさん持っている人の息子でした。 His name was Govardhan Majumdar. ゴベダン・マジャマパという名前の人でした。 And because Raghunath Das was the only child, he was
definitely pampered by his father. でラグナットダスは一人息子だったんで、やっぱりお父さんにすごくこう大事にされたんですね。His father always wanted the best for him. お父さんは彼にも本当に最高のものをいつも与えたいと思ってた。He was very concerned that his son always have the best of everything. で、自分の息子はやっぱり一番素晴らしいものをね、持ってなきゃいけないというふうにいつも考えてた。And one time Haridas Thakur was staying someplace nearby. で、ある時、ハリダスタクーラがそのそばに滞在していました。He was staying in the home of Balaramacharya, バラバマチャリアのお家にいたんですね。who was the priest of Govardhan Majumdar. 彼はそのお父さんのお坊さんだったわけですね、プリスト。And when Govardhan Majumdar heard that Haridas Thakur was staying there, で、お父さんが、ハリダスタクーラがそこにいるというふうに聞きました。he was very eager to have Haridas Thakur give his blessings to his son Raghunath で、 Das. だから自分の息子のラガナスダスに、そのハリダスタクーラがその恩恵を与えてくれたらいいなと思ってたんですね。And he arranged to Balaramacharya to have Raghunath Das brought to Haridas Thakur for blessings. そして、そのバララマチャリアを通して、ハリダスタクーラがその息子に恩恵を与えるように、このうちに来てくれるようなアレンジメントをしました。Because he was a pious man, Govardhan Majumdar, he knew it was very beneficial to get blessings from a saintly person. で、そのお父さんというのは非常にそのやっぱり敬虔な人だったので、聖人であるそのハリダスタクーラが自分の息子に恩恵を与えるということは非常にね、そのいいことだということが分かっていました。So he prepared a whole cart filled with all kinds of opulences. そしてそのタシみたいな車みたいなのを用意してね、そこに非常にその高価なものをたくさん積みました。Silks, precious metals. シルクとか、His offering to Haridas Thakur. He was thinking, 高価な金属とかね、そういった高価なものを乗せてそのハリダスタクーラにあげようと思ったんですね。thinking if I give this to Haridas, certainly he'll give a very nice blessing to my と son. 私の息子にね、素晴らしい恩恵を与えてくれるだろうと。And he sent Raghunath Das along with his servants and guards. で、そのラガナダスと、それからそのガードしてる人と、それから召使いをそこに送ったわけですね。Because Raghunath Das wouldn't go anywhere without being accompanied by his で、ラガナダス servants っていう and のは guards. やっぱり召使いなしではどこにも行かない。そういう人でした。And he requested Balaramacharya to bring this cart of valuables and offer them to Haridas Thakur and to ask him to please bless Raghunath Das. そのお坊さんにね、じゃあこの高価なこのいろんなものを乗せた車を持ってって、自分の息子を連れて、ラガナダスを連れて、ブレッシングをもらってください。恩恵をもらってくださいって言ったんですね。And he went there. そこに行って、He brought with the guards and the servants. で、その守りの人と召使いも連れて、全部引き連れて、ハリダスタクーラのところに行った。First introduced the cart full of gifts that そして brought 最初 from に Govardhan. その車いっぱいのね、その高価なものを彼にこう見せたわけです。 But of course, Haridas Thakur didn't even pay any attention も to ちろん it. ハリダスタクーラそんなものに何の関心も向けなかった。He was not at all allured or impressed by the offering. で、そんなものをもらっても全然驚きもしないし、関心もしなくてありがたくもなかった。And Balaramacharya said to Haridas, "This is Raghunath Das. He's the son of Govardhan Majumdar." で、バラマチャリはこれをラガナと出すと言って、そのバラチャリアの息子ですと。He's asking you to please give a blessing, a benediction to his son. その方の息子にね、恩恵を与えてくださいと。Now Balaramacharya knew Haridas Thakur very well. で、そのお父さんっていうのはハリダスタクーラのこと、お父さんじゃない、お坊さんっていうのは、ハリダスタクーラのことをとてもよく知ってたんですね。And he knew what Haridas Thakur was capable of doing. で、ハリダスタクーラはどんなことができるかということもちゃんと分かっている。So when he asked for the blessing, he knew that Haridas Thakur wasn't going to give exactly the kind of blessing that Govardhan Majumdar was expecting. だからその恩恵をね、くださいって言ったときにね、そのお父さんが思ってたような恩恵を与えるんじゃないということがちゃんと分かったんですね。So Haridas Thakur
actually said, I bless him to renounce the whole world. この人が、もう世界中をね、放棄できるように、そういう恩恵を与えますっていうふうに言ったんですね。And Balaramacharya sneezed very loudly at that time. でその時にバララマチャリアが大きなくしゃみをした。So nobody else could hear it. で誰も聞くことができなかった。And then when he went back to Govardhan Majumdar, Govardhan he approached his guards and said, so did Haridas Thakur bless my son? で、そのお父さんのところに帰っていったんですけれども、そのガードの人に聞いたんですね。ハリダスタクルはちゃんと恩恵をくれましたかと。And he said, yes, he said something, but we didn't hear. 言ったみたいですけど、ちょっと聞こえませんでした。ガードマンの人が言ったんですね。He asked the guards, did you hear? で、他のガードに聞いて、他の人に聞いた。いや、誰も聞いてない。 Definitely said something. 何回言いましたけど、聞こえなかった。So he turned to Balaramacharya. So did he give blessings to で、バラ Radha? ラマチャリアの方を向いてね、いや、ハリダスタクルはちゃんと自分の息子にその恩恵を与えましたかって聞いたんですね。And Balaramacharya said, oh, yes, yes, he バラ did. ラマチャリア、はいはい、ちゃんと恩恵与えましたよって言いました。 He gave him the blessing that he would control the whole world. その恩恵はどういうものかというと、彼がね、世界中をコントロールできるようにという恩恵でしたよと。 And immediately Govardhan Majumdar was ecstatic. お父さんはこうやって喜んだわけですね。 I'm such a wealthy landowner. I control this whole tract of land, but my son is going to control the whole 私は world. こんなに立場持ってる、こんなに大きな所有者だけど、自分の息子は今度世界中をね、コントロールする人になるんだと。ものすごい喜んだわけです。 But why did Balaramacharya say that? でバララマチャリアはなんでそんなふうに言ったんで Because す he か。 knew the real meaning of Haridas Thakur's blessing. 彼はハリダスタクーラのその恩恵の本当の意味を知っていたから。 He knew that the meaning of Haridas Thakur's blessing is that he will control the whole world because nothing in this world will be able to control him. そのハリダスタクーラが言ったその恩恵というのは、彼がその世界中をコントロールできるようにって言ったんですけれども、本当はそのこの世界中っていうのはいろいろこう変わっていくもので、誰もコントロールすることはできないものだから。One who's actually fully renounced this world cannot be allured by any temptations of そ this の world. 世界中のものを全て放棄した人っていうのは、世界中の何者にもね、誘惑されない。As Haridas Thakur himself exemplified by his complete disinterest in the cartload of valuable precious metals. でそうやってハリダスタクーラもその車にいっぱいに積まれた、ね、高価なもの、そういうものに何も関心を見せないことで、そういう提案を示してくれた。He wasn't tempted by it. でこれそういうものに誘惑されなかった。He wasn't allured and compromised by it. でそういうものがあったからといってね、自分のその教えてることをこう、柔らかくして教えたりはしなかった。コンプロマイズ。妥協しなかった。Similarly, Raghunath Das, he would be able to control the whole world because nothing in this world could control him. で同じように、そのラガナとダスもその世界中をコントロールすることができたというのは、この世界の中で何もコントロールするものがないから。And that's what Bhaktivinoda Thakur is mentioning. He's saying here that one has to first control himself before he can control the world. だからこそ、ここでバクテルのタクーラが、まず自分をコントロールしなきゃいけない。その世界をコントロールする前にね。Because if he can't control himself, others will control him. で自分がコントロールしなければ、他の人が自分をコントロールしてしまうから。Through the temptations of this world. で、この世界のその誘惑を通してね。His message will be compromised. で、そのメッセージも自分が言いたいこともやっぱりコントロールされちゃう。His care and 妥協して言わなきゃいけない。his care and concern for the welfare of others will be compromised. そして他の人のことを思ったり、その気にかける、そういうこともやっぱり妥協してしながら面倒を見ていかなきゃならなくなる。Because then he'll be thinking more of what can I get from them? ということ Besides, は、 what can I give them? こういうことをしてあげたら一体ね、向こうの人は自分に対して何をしてくれるかということを考えながらやるから。And this affects faith. そういうことをすると、その信念というものに影響が出てくるんですね。 It's a destroyer of faith. であなたのその信念を壊すものになってしまう。Caring for others is to increase their faith, not destroy their だ faith. から他の人の面倒を見るというのはその
信念をより高いものにするものであって、その自分の信念を破壊するものではない。It was said that when Lord Nityananda, the reason why he was so empowered to spread Krishna consciousness, because even those who had no faith, he created faith in their hearts. そしてニチャナンダ神がこの教えを世界中に広めるのにそんなに力があるというのは、彼はその信念のない人に対しての信念を与えてあげるような力があった。How did he create faith in their heart? じゃあそういう信念のない人の心の中にどうやって信念を生み出したんでしょうか。 Because he had no other purpose for approaching others except in the service of Sri Chaitanya という Mahaprabhu. のは彼の心の中にはチェイタニア・マハプラブに使えることしか、そういう気持ちしかなかったからです。In fact, Lord Nityananda traveled to places of pilgrimage for 20 years, even before he came into the association of Chaitanya ニ Mahaprabhu. チャナンダ神はそのチェイタニア・マハプラブとの交際を得る前に20年間もね、さまざまな聖地を巡礼の旅に旅していました。But Vrindavan Das Thakur explains that he didn't preach. でもブンダビンタクラは言ってますけれども、彼はそういうところでプリーチングしたわけではないんですね。 Why didn't he preach if he appeared before? And he knew the purpose for which he appeared. Why didn't he preach? で、なぜそこに現れた理由は分かっているはずなのになぜプリーチをしなかったんでしょうか。 Because he wouldn't preach until he received the order from Chaitanya. というのを彼はチェイタニア・マハプラブの命令を受けなかったからプリーチしなかったんですね。 When he received the order, then he understood, yes, now I can preach. そしてその命令を受けて初めて、ではここで自分がプリーチできるんだというふうに分かったわけです。So he was always carrying the order on his head. だから彼はいつもその命令というものを自分の頭の上に置いていました。No selflessness whatsoever. だからその自分というものをね、前面に出すことは絶対なかった。Lord Chaitanya would send out Haridas Thakur and Lord Nityananda to go out. And that's what this Agyatahal is all about. そしてチェイタニア神はそのニチャナンダ神とハリダサクラをね、ちゃんと外に行って提供しなさいって言ったんですね。それが He would send them out and tell them to go out and tell others about Krishna. そしてその外に行ってクリシナのことを皆さんに話しなさいと。Bolo Krishna, Bhajo Krishna, Goro Krishna, Siksha. Please chant Krishna's names. クリシナの名前を唱えてください。Worship Krishna. クリシナを崇拝してください。 Make Krishna your heart. クリシナをあなたの心の中に置いてく Instruct ださい。 others about the teachings of Lord そして Krishna. クリシナの教えを他の人に教えてください。 Krishna Mata, Krishna Pita, Krishna Pranadan. Krishna is your mother. クリシナ Krishna is は your あなたのお母 father. さん、あなたのお父さん。 And that's what I get to help. それがこの意味なんですね。He was going out and giving everyone that order. で、そうやってもうすべての人にその命令を与えた。 And Lord Chaitanya was telling them to come back every day. で、チェイタニア神はね、その人たちにじゃあ毎日自分の元に帰ってきて、 And what was the only result he wanted? で彼のその結果っていうのはどういうものを求めてたんでしょうか、彼は。 Tell me, who chanted Hare Krishna じゃあ today? 誰がじゃあハレクリシュナを唱えたんですか。 That's all he wanted. そ That れ was だ the けが知り result. たかった。そういう結果だけが知りたかった。 In fact, Bhaktivinoda Thakur in his commentary to Agyatahal says, when one goes out to distribute the holy name, one should not go out for collecting milk and rice. で、バクティのタクラはそうやって外に出てね、みんなに教えてやるときにね、ミルクとか、それからご飯とかね、そういったものを集めるために行くんじゃないと言ってます。One's going out with the order. で、その外に行くのは命令だから行くんだ。 And what was most pleasing to the Lord? で、その主にとって一番その喜ばしいものは何かというと、 What was the result he wanted? Tell me, who chanted Hare 彼 Krishna? が一番欲しかった結果というのは、誰がそのハレクリシュナのマントラを唱えたのかという、そういうことを聞きたかった。 So Lord Nityananda was awakening faith in others by his method of distribution. ニチャナンダ神はその自分がそうやって配るその方法によって他の人の心の信念を培っていった。 That even those who had no faith, で、たとえその人たちが信念が全くなかったとしても、 simply by seeing his method of distribution, で彼が faith was awakened in their hearts. そのこうやって配る方法を見るだけでね、その人たちの信念が湧いてきた。 In fact, Prabhupada even said in one lecture to the verse,
Shushusho Shandadanasya Vasudeva Gataruchi. That verse in the first canto of the Bhagavatam. で、バーガタムの第1巻のところでプラブパートはこういうことを言ってます。He says, I have given you your faith. 私はあなた方に信念というものを与えた。What is it? I've given you. What does that mean? I've given you. I've given you. Because his example was so perfect, so pure. He awakened that faith in our hearts. そのプラブパートのその手本、見せた自分の手本というものに非常に力があって、純粋だったために私たちの信念がそこで湧くことができた。Nobody felt that Prabhupada wanted anything from us except he wanted us to love Krishna. で、誰もね、そのプラブパーでは私たちから何か欲しいということを誰も感じなかった。プラブパーと私たちにただただクリシュナを愛してほしいと思っていただけだったんです。Anything he would ask for us, we were ready to do it because we knew it. To please Prabhupada meant it was develop our Krishna consciousness. で、そうやってプラブパートが私たちのクリシュナ意識というものを高めてくれたために、プラブパートが私たちにやってほしいことはもう何でもやりたいとみんな思ってました。So Prabhupada said, I've given you your faith. だけどプラブパートはそういう信念をね、あなたたちにあげたんだと。That's how Krishna consciousness should be distributed, is to give faith by genuinely caring for others. で、そうやってクリシュナ意識というものを広めていかなきゃいけない。本当にもう心から相手のことを思ってね、そういう気持ちをこう相手に示すことでクリシュナ意識を広めていかなきゃいけない。In fact, the analogy is given. そので、今比較がありますけれども。The little analogy that's given is that Lord Niranjan was giving out free samples. ニシャナンダ神というのはその無料のサンプルを配ってたわけですね。Whenever I think of this, I always think of my experience in the Soviet Union when communism fell. で、そのロシアでね、ソビエトで共産党がこう倒れた時のことを思い出します。And the commercial markets started to work their way into the Soviet Union. で、共産党じゃないからそこでそのコマーシャルの、ね、資本主義のものがいろいろこう出てきたわけですよね。You always see people standing on the street corners, you know. で、みんなその街角に立ってちょっとサンプルを無料サンプルを配ってた。Give out samples, it'll get to induce the people to, to buy the product. で、その人々がこのね、ものを買うようにね、無料なものを配ってた。Because the purpose behind the free sample is that if you got a small sample and you use it and you see its value, then you want more. で、無料サンプルをもらう、その配る目的っていうのは人々がそれを使ってみて、あ、これいいものだなと思うと、じゃあ、これもっと欲しくなるね、もっと買おうかという気持ちになる。So Lord Niranjan was giving out free samples. そうやってニチャナンダ神は無料サンプルを配ってたわけですね。He gave awakened faith, a little faith, even in those who didn't have faith. で、それはあいつのもらった人の心の信念というもの、ほんの少しかもしれないけれども、こう目覚めさせるために。And the whole meaning of not this one, but Dala Dea Gita, the song of the broker. Dala Dea Gita, it's the song of the broker. Now, broker is somebody who sells. He negotiates between the buyer and the wholesaler. ブローカーの歌っていうその歌があるんですけど、それの意味というのはブローカーっていうね、取引する人ね。He makes that point that Lord Niranjan was only interested, he wasn't interested in one's fame, he wasn't interested in one's wealth, he wasn't interested in one's education. そのニチャナンダ神はその相手の教育とか、その名声とか、そういったものに全く関心がなかった。He didn't consider anybody's material qualifications. その人たち相手が持っているその物質的な資質というものに全く関心がなかった。But if you saw a little tear in the eye, でも、その人の目にほんの小さな涙を見たら、by chanting the name of Gauranga, ゴランガの名前を唱えたとき、they understood, yes, this is the qualification. それこそが資質だというふうに分かってますね。Because in the marketplace of the holy name, the only currency that is used is faith. で、その聖なる皆の市場で、それを売っている場所で使われるお金というのは信念だからです。If you want the pure holy name, you simply have to have faith. で、聖なる皆が欲しければ、その信念という貨幣を持たなきゃいけない。And in fact, in the marketplace, the holy name, not only are there brokers, but there's also people who check to make sure the currencies are genuine. それで、その聖なる皆をその売ってる場所では、その
ブローカーでね、取引する人がいるばかりじゃなくて、その人のその信念というものが一体どこにあるかということをね、ちゃんとチェックする人がいる。Just like if you hand a $100 bill in the bank, immediately you hold it up to the light. 例えば100ドル札をね、銀行に持ってったらもうこう光にかざしてこれが本物かどうかってこう調べますよね。They want to see the silver strip. 100ドル札にその銀の線が入ってるんですけど、それちゃんとあるかなってちゃんと調べますね。And otherwise, they say, no, won't take it. そうでなければそのお金返ってもらうことできない。So one of the jobs in the marketplace of the holy name is to check to make sure you're coming in with the right currency. だからその聖なる皆のマーケットプレイス、市場ではね、ちゃんとその人が正しい貨幣を持っているかってことをちゃんとチェックするんですね。And most wonderful thing about the marketplace of the holy name. で、その聖なる皆のマーケットプレイス市場で一番その素晴らしいことというのは、It's just like Bhaktivinoda Thakur, he says that anyone who sells the holy name. で、バクティブのタクーラが言ったように、この聖なる皆を売る人は誰であったとしても、As soon as we hear the sell the holy name, 聖なる皆を売るっていう言葉を聞くと、I thought we're supposed to give it out freely. 本当にただでこうみんなにあげるんじゃないですか。But he says that in this marketplace, it's a completely different type of selling. でも、ここの市場では、その売るっていうことは普通のところとはちょっと違うんだ。Because the only genuine currency is faith. で、ここで使われている貨幣というのは、その信念だから。And how many people do you know that will give you something and take payment for it? で、普通の人はね、何かをあげて、それに対してこうお金をもらいますよね。And when they see that you've used it, そしてその買ったものを使ったということが分かれば、they'll say, here's your money back. はい、じゃあこのお金返しますと。So you can come back and buy more. で、そのお金返すから、じゃあもっとここにまた帰ってきてね、もっと買ってください。Ever been to a marketplace where they do そういうマー something? ケット行ったことありますか？ No. They take the money, 普通はお金もらったらもうこれね、絶対帰ってきませんよね。 start investing in more goods, or they buy またいろ things for ん themselves. なものを自分のために買ったり、またその投資をしたりして使ってしまいます。 And in the marketplace of the holy name, でもその聖なる皆のマーケットでは、 anyone who purchases with genuine currency その本当の紙幣でもってそれを買ったならば、 then they get the currency back again そのお金また返してもらって、 so they can come back and get more. 返してもらってそのお金でまたもっとたくさん買うことができるようになる。 Just simply by developing the desire for the pure holy name. それはその純粋な聖なる皆を望むことによって。 Holy name can bestow many benedictions. で、聖なる皆というのは様々な恩恵を与えることができます。 Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shuddha Nitya Mukta Vinava Nama Nama. It can be so many benedictions. もうたくさんの恵みですね。 But the real で benediction も本当の恩恵というのは、 that one aspires for pure by chanting the pure holy name. 純粋な聖なる皆を唱えることによって、 Is to develop one's love for Krishna. クリシュナへの愛を高めることができる。 In fact, there was that whole conversation between Haridas Thakur and Gopal Chakravarti at the home of Balaramacharya. そのバララマチャリアのお家で交わされたハイダスタクーラとそのもう一人の人の会話はもうそのことをまさに語ってたわけですね。 Gopal Chakravarti couldn't accept that simply by chanting Namabhas one can get liberation. ゴーパラ Gopal Chakravarti. チャクラバティというのはただ単にそのI'm sorry, could you say it again? Gopal Chakravarti was thinking that simply by chanting Namabhas one couldn't get liberation. で、ナマバスを唱えることでね、その解放を得ることができないとゴーパラチャクラバティは思ってた。 And Haridas Thakur was saying, oh, liberation, freedom from sinful reactions, these are just byproducts of chanting. で、ハリダスタクーラはね、その解放とかね、カルマから自由になるなんてことは、その聖なる皆を唱える、ね、副産物でしかないというふうに言ったんですね。It's not the goal, they're just それ byproducts. がゴールではなくてもうただの、そのおまけに過ぎないと。 Goal is love for Krishna. でもゴールというのは神の愛だ、クリシュナへの愛だ。Byproducts are just, even chanting Namabhas, one can get liberation. で、その副産物をナマバスで唱えたとしたって、副産物を手に入れることができると。
Gopal Chakravarti, you mean to say that simply chanting Namabhas, one can be liberated? Don't you know Sajiks perform austerities for many births and they still don't get liberation? で、その生バスで唱えてて、たくさん集めもらえるってことじゃなくて、いろんなその苦行をしてね、いろんなことをしても、手に入れることができない。And then Gopal Chakravarti says, if Namabhas doesn't give liberation, I'll cut off your nose. でもし生バスがね、その解放を与えることができないんだったら、私はね、あなたの鼻をね、もうこう切ってしまう。Haridas Thakur says, if Namabhas doesn't give liberation, I'll cut off my own nose. もし生バスがその解放を与えなければ、私は自分の鼻を切りますと。Of course, the result of that offense was that after 3 days, Gopal Chakravarti's nose melted off his face from leprosy. そのオフェンスのためにね、ゴパラチャクラバーティの鼻は3日後にこう溶けてなくなってしまった。So, the real purpose for chanting is awaken faith and pure name. だから本当のそのチャンティングの本当の目的というのは、純粋な神の名前を唱えるということです。そういうことに対する気持ちというかね、それを目覚めさせることです。As I was explaining that this kind of care, as Prabhupada said, is to be able to think of the welfare of others. で、その前にもお話ししましたけれども、このように他の人の世話をするということは、That one should be strict with himself and liberal with others. で、自分自身に対しては非常に厳しく、そして相手に対しては優しく。And to want to see them grow in their faith in chanting the holy name. そして相手の人のその信念というもの、聖なる皆を唱えることに対する信念というものをね、やっぱり高めていくようなふうにしていかなきゃいけない。Someone has strong faith, then they'll be able to tolerate any kind of difficulty. で、そういう信念、そういう強い信念があれば、さまざまな困難が来てもそれを我慢することができるようになる。That is the symptom of strong faith. それが強い信念の特徴です。And you're taking care of all their problems simultaneously at the same time. で、それがあれば、同時にさまざまな問題もね、解決できるようになります。Doesn't mean that we're indifferent to their suffering. Don't get me wrong. もちろんそれがあったとしても、苦しみがなくなるということではないんですね。Vaishnava by nature is very concerned. He's paradukkha-dukkhi. He takes the other's sufferings as his own. で、バイシュナバというのは、他の人の苦しみを自分の苦しみのように受け取る。I remember when I was in Mayapur in 1976. 1976年でマヤプーが起こったことを思い出します。Prabhupada was coming from his morning walk. プラブパートはその散歩から帰ってきました。And devotees were waiting there with the Kirtan. デボティたちはそのキルタンをしながらプラブパートの帰りを待ってたんですね。And godbrother of mine, Purushottam, プルショットマという私のゴッドブラザーが、the previous day he had jumped into the Ganga and scraped his forehead. 前の日にそのガンガに飛び込んで頭のところをこうちょっとすりむいちゃったんですね。And Prabhupada was walking in. で、プラブパートがそ All こ the に devotees 帰 were って waiting き to た。 receive him. そこに待ってて、プラブパートをずっと待ってた。 He walked right over to Purushottam and said, "What did you do to your で、プラブパートはそのプルショットのところに行って、頭痛い、どうしたんだここはと。He showed that he cared. だからそうやってプラブパートが彼のことを気にかけてるってことを私たちにやっぱり見せてくれたんですね。He wasn't indifferent to others' difficulties. だから他の人のその大変なこと、困難なことをちゃんと自分でもそういうことをちゃんとこう自分のものとしてね、気 Even in his にか letters, けてた。even in his letters, Prabhupada was writing so many different kinds of remedies for the devotees to take care of themselves. His own remedies. その手紙の中でもね、そのディボーティたちのさまざまな問題に対してどうやって解決していくかっていうことをね、一生懸命こうたくさんのことを答えを書いててくれましたね。So of course this also awakens me. だからそういうことによって私たちはその信念というものを目覚めさせることができる。Still, Prabhupada didn't compromise.
で、それでもプラバパートは妥協はしなかった。He was always teaching by his example. いつも自分の提案を示して私たちに教えをくれていま By した。 that example, he gave very strong faith in the holy name. その提案によって私たちの信念を高めていくことができた。And faith in his method of distribution of the holy name. そして彼のその聖なる皆を配るその方法によって私たちの信念もだんだん強くなる。So let's chant this bhajan. じゃあこのバジャンをみんなで唱えましょう。 We'll end if it's okay with you. Yeah, we'll end. Sorry, 10 minutes to 9. There's an hour difference, time difference, right? Maharaj, you can go through from China. Huh? The Arctic. You don't need to stop. Oh, is Arctic bhajan? I mean, Huh? no, I mean, you can go just through the darshan. Go through what? Through the darshan. Through, oh, We don't need to stop this. oh, okay. I'm sorry, I didn't know. Nobody told me anything. I just sat down here. I didn't know what I was supposed to do. It's an hour. As I said, I told them the only reason why I came here was to see you. You're already here. It's an hour later here It's an hour later from Taiwan. from Taiwan. And so it's 10 minutes to 9, right? Yeah. Right, that's it. So we'll chant the bhajan. Now let's read the translation first. I'll get じゃあ最初に翻訳の方いきますね。I'll get Sangha. Go into the connection. How much Sangha? Do you want? Oh, I can't give you a copy. No, it's no, it's not in there. It's not. It's simple. In the land of Nadia, ナディアの地に、 on the island of Godruma, ゴーデルマの島に、 the magnanimous Lord Nityananda 素晴らしいニチャナンダ神、 has opened up the marketplace of the holy name, 聖なる皆の市場を開いた、マーケットを開いた。 meant for the deliverance of all fallen souls. すべての堕落した魂を救うために。 O men of faith, 信念の人よ。 O men of faith, 信念の人よ。 by the order of Lord Garanga, ゴーランガの命令によって、 O brothers, 兄弟よ、兄弟たちよ。 I beg this one request. 私は一つだけ大きな頼みがある。 Chant Krishna, クリシュナの名前を唱えてください。 worship Krishna, クリシュナを礼拝してください。 and follow Krishna's instructions. クリシュナの教えに従ってください。 Being careful to remain free of offenses, で、オフェンスがないように気をつけながら、 just take the holy name of Krishna. 聖なるクリシュナの名前を取り入れてください。 Krishna is your mother, クリシュナはあなたのお母さん。ク Krishna リ is your シュナはあなた father, のお父さん。 and Krishna is the treasure of your life. クリシュナはあなたの命の宝です。 Giving up all improper behavior, すべての不誠実な行動を捨て、 carry on your worldly duties そして、世俗的な義務を果たし、 only in relation to Krishna. それはクリシュナとの関係にあるそういう義務ですね。 The showing of compassion to all fallen souls そして堕落した魂たちに同情心を見せ、 by loudly chanting the holy name of Krishna クリシュナの名前を大声で唱え、 is the essence of all forms of religion. エッセンスを Is the essence of all forms of そ religion. れがすべての宗教という形のエッセンスです。真髄です。 Okay. We need somebody to do this. It's real simple. Uh-oh. Slideshow. Oh, yeah, it's just 2 slides. Bring it down. Yes. And that goes up. Down, up. Okay. Okay. This is double time. Go ahead. Who's playing cartons? Do it fast. I usually have it somebody stop first. Yes.
Hare
Divine Grace Shri Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada ki Anand Kota Vaishnava Vrinda ki ISKCON founder Acharyas Divine Grace Shri Prabhupada ki Namacharya Shri Haridas Thakur ki Vemsi Kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Vedikadar Shri Vasari Gaura Bhakti Vrinda ki Shri Radha Krishna Gopinath Shamavunda Manapanda ki Vrindavan Dham ki Navadi Mayapur Dham ki Ranga Maya ki Ramuna Maya ki Tulsi Devi ki Bhakti Devi ki Sankirtan Yogi ki Shri Harinam Sankirtan ki Samadeta Bhakti Vrinda ki Bhakti all glories to the Son glories to the Son all glories to the Son glories to Shri Shri Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much, Maharaj, for coming to Tokyo. Maharaj、東京にいらしてくださって大変ありがとうございます。Thank you very much, Radhika Rani Prabhu, for coming. Thank you for staying in temple. And thank you very much, Maharaj, for taking time and giving us very nice thoughts to take care of devotees. 時間を取っていただきまして、どのようにその敬愛者の自分たちのその面倒を見るかということをお話ししてくださったことにとても感謝しております。And we will try to apply to purify ourselves and correct ourselves first. で、私たちもこのことを応用して自分たちもそのようにやりたいと思います。And thank you very much everyone for coming today. 今日皆さんにやっぱり来ていただいて大変ありがとうございます。So please chant 3 times Hari Bol for resolving this Niranjan Swami Maharaj. His Holiness Niranjan Swami Maharaj ki His Grace Satyadev Prabhu ki His Grace Mahaguna Mataji ki Gaur Bhakta-vrinda ki. So Maharaj will distribute some prasadam for everyone. Request everyone to please come forward and take prasad. What are those sweets? I brought some sweets from Taiwan. Radhika Prabhu, please bring the sweets. Sweets? Sweets. Are they gone? Please come forward to take prasad. Hare Krishna. Hare Krishna.
これとクランベリー。美味しいです。ありがとうございます。Somebody big lotus seeds. These are very good. Thank you. Maharaj, 1.5 Huh? for my daughter. I'm into velocity. Oh, really? On Taiwan 2 days ago. So what? Yeah. What time is the flight, Maharaj? What time is the flight? I can't